Mbemono mwanju muriro Ndizi TV na nejinga kichaba ngukware na sumuro biliweka tujitwa kwanda siasa na magendo. Nyirona siasa niko chikwa na magendo. Na magendo ni akana na siasa. Kodende na kware na senjira yawe no bena intwe karutu mugani witai achira se studio karutu kwanda siasa na magendo. Noje no muswati ora na chiko toerera girukia koli magendo kya lingi tujikoreta se girukia koli. Oigo magendo kya koli ayamwire akumosuma kuchia se girukia koli. Gona hote biruna obena intwe toska. Koska ni goretero manginyirana murubirina bokenda koyobwa sensemeli mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boga sensemeli ya YouTube na bakotonyora Ndizi TV News okonyo chingaki aboto tweet @Ndizi TV News boga kerengali kyao na bokutuma osiribulia na bokulituma gutira sinambe ira seskini yago na iri bagali abana gukwalya ni mwanju muri tosuka na mange twakwarenere asomoro berioyo mu magendero na siasa na magendero utakura chinza tigange umugani wane bweri tukare manyikani ko chasore ningo abera beno mu maete kwa mororire lakini tigara kwana nabanya rojenjiri rieta nabanya re kirongera ko tigara kwana ngo era ningo ndo tugosuka uje karibu sana se Ndizi TV kwana ngo majumuri ainingo mbia mano mto Brighton nchasa marieta nkuru ku Viki Nyaboke Ondeli ba manyete buna echararani echararani go sona magendera nje nkobole kerogo kyo women rep kwa 2022 na 2017 na aboleti ngwakera bagusiba minto bonse pia seba betambia mono bakangakira chikura lakini ngakiya nyasaye nere ndongi nje bunankuru ku Viki na nyari kwa ngokora magendera nande gente kingi ngotebya abantu kirengaki tiga abantu batoye scorecard tiga abantu batoye report card ito gutuma bane skuru batoretere report card na nje inko batebiga nguchinde kweresa mbaki report card ina kiako ngujuru kweresa nakina takabona mede fiki ndoro koralita ngani ora mutebina fiki ningo batebire ningo kangai umeto mukutakaro manya musinate te komanya mangana yonse nchabana ba minto nkuru ku Viki Nyaboko ndena nabatebya nkasita ali nemesa amagena se kwaroche Brighton nakolete na launch ti e campaign ya officially because nchekero na bete cleared inkwambuli na bete cleared na IBC na bete cleared tarehe 20 ngakira nyasaye mbia mono ekero na ba cleared ngatanje tindo kora road show nkurangiria abantu be kanisa bansabere ekora nyasaye nero kurubionsi nkari magena na renge ororo ne tarehe this month no mu ambassador Greece kolonche campaign ya officially na abangina bachete chikanisa 70 abantu barengange chiribusatu bagocha kolonche ri campaign lakini magena nonka ali se itemesa na imenyete gari ya Nairobi ali muchuki tengela because nongo kolega asiane no maitena nimbwate NGO Eco International Center yes ndeke bono rero turaenda ngora jarani mete amagendero na roro kinde turaenda ngora montara understand jarani ngo Viki ondeli ningo ara manya kabisa no nekera uchi ikase te bari ko gwakire kura amanyena Viki no ryo inkwatebere ngamagena no Viki yo nkaja jide school Viki so merete alia emesa primary ngakora ku emesa primary nkaende emesa secondary umwana minto narangire ku St Charles Rwanga ichuni na ebwete tena max 450 na bete number 3 omwana mutangani njare diongeli omwana onde Wycliffe na nchi na bete number 3 lakini ese biya kabisa esinge nchi obotaka obonta yete gosiria ekagera na iru skuru nkagenda mesa secondary manyanga ru mesa primary esimentinze nkaenda mesa primary ere yani nsera maroba etabwate no nechi dirisha itiriri paint mi mpaka boniga nkaenda mesa secondary paka abantu bakamburi kaki umwana oyo tukatema gogosoma biya sana lakini nkigekora kwa kabatega kibotaka tari ugwanja kwane abayiboli bana tari nche natebete niboru umucyo mutaka lakini sababu nero na ibore tu umucyo yo mutaka ekagera nkaende mesa secondary ekero na ende mesa secondary ga yure magena na ndekero muntu nabakwenda nyerore abuni nka mesa ekero na ende mesa secondary nkanyore C plane kero na nyore C plane no metete go kwira university directory obotako obubo kabucha nkanyora nchera teyo nkagenda ngatebatia na gukora nganza kona kusimeke bintu obole mina ansete ko bakora naturally nimbu anchete kusimeka chinye nemete natural am an environmentalist professionally but also naturally kana usime kalende kona koligina na kingo kora yasaga nkonya nganza koligi egasi ekero nema ya chagete 2003 na Professor Micheka na Professor Hamala ekero ba chagete Korosi District Environment Committees Kenya ngima because nema ya lengo batete nek na mangana soil conservation chiga chamo chianza Korosi kento ikuru kunema na limu gako limo lisimbigira no balenge ekero ba ntete gweta bakwenda round chibuna ngoro chinga ntete gukwana nyasaye na nkonyete enchende inga ntete kweligeri sana
ekero bachete gari ogembo ina batebeti naki inchenga tabia forest officer that nimbo atekiombi na kore form 4 days ko tindenda college besa te yo mwana mtu Brighton tata te yo guchero na college baibuli mbabu atikende obotako bwere and I'm happy to say na kineto obotako bwere twali kuraranse twali kurari nyumba yo bunyansi embure igotwa mwara agenda kando mwara atene and I'm happy to say that even the durante the college nga yo tukugenda bona ngendere to mwana minto kabisa ya mesa secondary te yo bono college kuchabu college nena ngata maana mesa college nero nero kwa kisikari za yo botaka yo kutaka mesa college te yo kurwa ku mwana minto nganza kuriye gasi ekero nanza kuriye gasi na riri nema yacha nganza karosie kiombe kyabangina manyoro che myake yigundo mwana musini sana karosie kiombe naki abangina kuna kubakonya kaleta chimbori kurwa alifa ma Africa chimbori cha mabere I'm the first person achiretete no mudisi orenge gabwe ngakiyo kabeka abangina amo enga kiyirende keronta bwatikende ekero nema yachi gocha nkaenda nkabairira mashairi ama poet ora inyorabo na kioro chenganje to kwana ngokora naturally na talent yani charani ngare bwacha charani ngare bwacha obo poet ata mwana mndo kuira mashairi nkana kuira mashairi ekero nema bacha nkabairira mashairi bagancherana bagantebyo mwana mndo no chera mashairi okuira nkabatiboliga nkaboli professor mcheka na professor Amara mwanje mondi kali nema as a receptionist I can do this work mcheka bagantebyo no problem lakini nkabatebiga Nyangweta forest has been deforested we katori na kitoko rehabilitate Nyangweta forest so in the process bunango kweresa ntete ko tebi school bona sencherete aye na kiki ngendrete ko kweresa nere yo ngendrete mwana minto tongene ko gobori abo bano mwana tu akarto kamanye binde bindo je mbaka Nyangweta forest toranda no college bintu mbira boko to beka katia ntete ko kweresa no nyako nyatinda aenda college na maite kusibia sana umwana mto mpaka ningo anati 7 cyo mu 40 gusiengima ogembe mngima na bosongo lete yotamanyete ntabwatie college mweto ntingo ikaranza lakini tete ko tebe no nabangina baikaranza sai tiago ikaranza oganyene bintu biruguru incheta tana ikaranza tukurinde byose kwairo receptionist tinda bo go reception process na reyo nkaira mashairi kerona ira mashairi bagantebi nkabasabo bo receptionist bagantebi mbabwati irende bo reception mboyo nkagenda Nairobi bagantebi nkalikwe messenger messenger no mete messenger mwana minto omonto korosie chae omonto kwabusa no nchakirete and I'm happy to say that ngachakira omonto mwa obisi bunango nakotumuga nkaraso yo motu ali kuli mushareri 20 ana meta pipeline ndende kwa konye gatsane iri 20 ndende ne chinyinge ase enema ene parastato nkarakira nyasambia mana kina haraso idio motu orochikuru obotaka oboime nkaba kwande school bona ki school ya nente teko yandra hotel kana naso anema nkabeka 10000 ngachibeka ngaso cooperative group asiri cooperative society ngatigara na iri 10 eri by that time ngana kwa dendo rocho kwa kana FA Nairobi no nyeroche bunere lakini na ariko beko bobeso bungora ngona kogenderera ngabeko obega nche kwimukironi igakororo chitinko na university bese chinchiyo ekero naso anema nkamanya kwenda nga apply the University of Nairobi diploma mete diploma na bogoso wana grade kwa nyarete kula mesa na bogoso na bogoso diploma nkagenda diploma nganza gukore course ya social work ana kiro chengo mete socialize na bantu bya sana naturally and professionally na so in the University of Nairobi na akore my diploma kana akora my diploma nyanderete nkaenda nande nganse degree na ariko kore mechango Brighton tiango tebi mechango because besa timbu atiroche 20000 10000 na bikira 10000 achi abana bakwende skuru bakoraira besa injite goisana bono bakore kuri university da kora ngokweresa ndi university nkore na akoire na so diploma ngakore degree ya sociology na tourism from the University of Nairobi ngakora masters ya nkoleta from the University of Nairobi ya environmental management kura Nairobi University nkaenda ngakora postgraduate from Germany postgraduate nkoleta from Germany ya West management igo in short fiki ndi naso ndora kora nkagenda from Britain na isiri gukora bono nkaenda Britain ngakore course ya West management no manyete byamana yenkoleta bintu byonspi igone insomete Britain course ya West management nkaenda Germany ngakore course ya environmental management igone ko wote abuna serikali bana metendo arna bakuri birugo batabwatia masakara fiki ndiri atabwati yitimbuati shuno anekero kwale ko irari sakara IBC photocopy go kwa signeriwa aso mete the highest level
na kinko ekoeresa na kinche na chete the University of Nairobi ngasene rumangana aitabu timbwati ekagera nkaba cleared igoko asa masomo aronde sawa ande mbwate knowledge and wisdom igono so mete ni so mete thank you kura kwandange family yake kuna banya bakoligire tine family mbwate biya sana nyasaye no myankonyete family mbwate abana batatu ninyombire mbwate abana batatu abana ibaiga omwana omonene gakuruku Isaac Kimonge nyasaye no myana mukonya nanyorete rirube nande ninche moleta maybe time allows abakwanire nabakwanire ndege songo igo nanyorete umupira nkwenda ale Portugal and that's why I'm going to start talent academy in Kisii ono mwaki umupira Portugal kwenda club anyorire nkwenda ale tare 14 Portugal next week ne visa kwenda morobeli go mpira yechiko sorry yes acha mu interview atarenda ngumbu omwana okabere igakoroku Edith Kimonge omwana ne agosoma Kabarak University igaso asomete male itaita omumra nago tebya ari gosoma skuru ya Moi Nairobi no akorete kurunje bana basomete skuru cha haya obo ikoiro mwana skuru endonge ostrago ya tindi kitaiti tageranko erese ntabukie family omo chitaika twagenda ngorangora bwango to na ukora chintaiko mwana one munyaruka agosoma Kabarak University etadiare nande buna gukora kwaroche nae kwarengase program ya basonga aba kwenda degree scholarship na korire buna gukora for masters omwana omokokoti igare Machakos High School igare form 2 nande nyasaye ngo mokonya ari nere next year kwenda Britain gukora academy y'umupira bose nabaki umupira na gukora aeronautical engineering thank you very much matekero kuri yegero gyo bogumete pateka ndia kisi ane no mugusingo tukare komayana moto yonenga kabisa na bibo mwanju murini godo na Viki Ondeli anira banda bange bakumurwe becharrani yana nyeterio bekyara te koreta ako charrani amagendo bana otonere kurada komboli iboli rinde lyonzi litume gwetera se namba eyigorabu bato bwada sense mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News, YouTube tonyore Ndizi TV News na boto tweet @Ndizi TV News. Fiki ngiye ukoirira origekero ke bugumendebo ekero konyora kwa keriyeti umwaka 2017 igento kya kogarandi gekero geke abana ba minto no that anything injeni bwate bintu byane nyasaye nankonyete bwate na robi bwate bintu byane lakini monege ento gensumbwete no mete nibwate laboratory ya matoke nyamataro na ni manyete lakini ngota kumwanju muri ya manyama era laboratory eri nyamataro nando ndwense taite na bago chaga iga toire tomoroki era laboratory kero na chagite 2013 inkanya chaka no musubati Amina Abdalla ekero na ariko mweresa iguru botaka yari ngeche of the environment committee ali parliament inkamoreta mpaka gasime kama matoke inkamusimekera matoko mwana minto na iga mate iga nyamataro iga asitokoroka bogetutu mate iga ekero nasime kama toke ngasime kama toke chia kaisano urikista magangi ulibono ga usidi ngasime ka chia kaisano ngasime kira Amina matoke chia kaisano ekero na erese tuna matoka yaiga na bwate chibesa lakini ekero twasimeka omwana mtoto yatonga korigie chiro kaki nkarigie chiro obo maene bwa mangana matoka itange tifaide ndionsi I spend 1 million because ina nyasimete professionally ina chete kanyarusi moranga ekero nanyora matoka itari ko ngabese ndionsi nkeboli what can I really do no nyenche inyenyare takeigo tindi ko nyora chiro na kiese mamu uri ukarenkari na tata na abantu bando mugusibwe spia satagerete atabwati chiro ekero ngwete ku na Nairobi ngutene ni gariga abangina bakorera bagontebi ka kia ira litokeri ka kyo tutomere no nyemba manyeti ekero agote no tutomere na igo yani bare ready ibe niko kwa no nyembosa it really pains me buno mugusi na iguri to kuna gukwana igoro ya all the time igoro ya factory what ya matok up to now as let us score a spade omwana mintora ategera gama toka ona ragera tokobori ekero gumene igwa taria matoka gwate ana tabukyo omwana minto taria matokane ekero na ekero bonjori bao na nyorire timbwati chiro no nyenche timbwati at least akinyenyare takeigo about the common mananchi nkarana kinko babeka amo na baro because inko nyore chiro na baro banyorire na kigerete nkachakira laboratory egere nyabanta abange basimeke ekero basimekire ndiye chiro and I'm happy to tell you nganza kuriye chiro from that time I'm happy to tell you na rero bunango kwana iga na nyorire chire yo nkwaroche nkwarengo bona gero kwa nyorire chiro ndiye gero bono egento gyako geraneke omwana minto echireye we are talking about validation machines we are talking about
a winery. We are talking about emangana ya manufacturing. Buno manye tebya manango kora big for agenda ye president y'abantu akonte botambe yo uri muige Kenyatta na mamangina nane ngokora kubona mpaka mambia tingo tiga because na rode ebintu nabaro bankonjire ngo byereserande egento o maita affirmative action echibesa chiri ebintu nabye byetakire gokora. So if it is meant to do these things, why can't I be assisted to be there to go and actualize, because already I've done them. So it will be easy once I get that money, I do these things. Yes, because already need correct, and that's why I'm saying that we need a scorecard. We need what you have done so far. Bono gesa devolution ejaka abagumende batwatwarira se account ya Kisimba bere na kyukoreti amagendero ase ababere bakoriri anina kero gutumia chibese ya affirmative action. Inche nande ngote byamono iga base bantegerete bonspi tindara maybe tinda iko omutegereri yangerese lakini according munanko iguno ngari bo machoge tinda rabinte ebyo egento kero ki urakore kirungi no kurangiria umwana ominto kurukuchane tiungira go chaga iga aerese yakora last time naburi uruswari erikera se kwanda namureti namba 2 na amagisi abe out of 10 na bongendete kumureti go na nyora abeke abere otabeke kianda siko ese tinda rebinta koretera na nyora akamburi riswari ri umwana ominto nje nto yetaini na mburi na gakinki yako rogo nkora iga okonga ibere kamutebi umwana ominto jane tegaki no chongerese rebinto bidio korete ekero nko eresa na bieresa lakini era abe buyo cho bierese egekora nayo bikore. So nchentara birora nabongo enda kumureti go paka ekera ocho murangeri Brighton ominto gekoro no mwana ominto muronge acheresa bagusi tinta giti kweresa gento enta maitie gento monta kore nibere abwata sikomi ase ncho mumanyete naki she's a member of parliament ngoto konya ari korosi laws and policies and she's a lawyer ingigeragere fikiera chikonyora kianda sikomi go sikomi asiko already na ko eresire naki amangana value addition amangana manufacturing already nimbwate laboratory ya 30 million siringi sano mbegete for the sake y'abantu ko supply Kenya ngima bono iga nago tebire basongo bari kwa roche na retete nkoreta nde wainari banchiranire, and that's why I brought them, because from European Union I wrote a project proposal on my Horizon 2020. You go and Google Horizon 2020. I brought 1.6 billion, you are aware, ngaleta mangana e-waste management to Kisii University bono iga nande na kyo kwamboria na kibono ntete koleta nande wainari through the European Union to abangire. I'm starting to do a proposal to the university and also to my private company ndete factory you no nyankolete factory awe na arigirie market already Europe na akore ebinte bye bikebike bono kobeka correction points, kobeka cold room, kobeka chigari chirichi refrigerated which kuoyi kolika abana. That's the manner I want to use the affirmative action to do that work. Yes, erasima obori kero kibogoma ndebo mayiko ganda okrane binte byao teri rasima ningendra ko bikora chikurangire tingira ningendra ko bikora no last time tingireti na tigete tingendra tikokora. Yes, no problem. I abagusi na ubara decide barana ki am I fit to do that? Still I'll continue doing, because this is my work. Omano minta cannot do I cannot say that I will not continue doing it na bono tinda choru. I'll continue doing it because I'm globally connected, and you know very well that I'm a GC, global consultant. Yes, bono whatever bintu mbiro korete abantu abagusi bonsi ose abasubati gusaba gusi imbari bamanyete binde fiki wa korere ekarabacho kana na sete barbate na fiki yo no riba matoke ose fiki yo no ri west ende bagwakere kura bamanyete talibonsi bamanyete ekire kigento na chiri kumanya nande ngo bakerambia mono abantu be media yaito yonsi p njometa. I'm not biased, you know me Brighton kurumo chakano. I deal with the media, and that's why the media is there to make sure that people get this information. Omutinyi no yo mototigareti toende chikura omutinyi yo mabanda bakombona kinto tari gochera mapema inkabayereza oroche Brighton kwenda korenta the biggest university in Greece, number 5 in the world, number 1 in Greece and Europe, the chairman of all the universities in Greece. Asingucha kwire scholarship abana ngumbu, asingucha technology ba korenta buna bono ready to answer na Tuku University e-west courses echi ngucha akande gokora chomedra dengo chikora yembe women bad. I will be doing those things. Nairobi University I'm starting, Kisii University I'm starting, Bomet University, Nandi University ebichonsi na saineti buna na chetena abantu balia. So ekerongo kocha kwenda koreta abantu ni ambassador ya Greece umu Kenya, the Kenya consulate to Greece. Is it 1+1? So enega as konyengo kora. So
in the 1 month tigarite rande konyanga ndeta gukora ibintu biga egento mogo nkonya abantu baminto chimedia chonspi chiredi chonspi totebya abantu bamanya manganaya ekero bamanyira manganaya bankonya abande mbantebeti nankondra bare nande gosena nyarebe inje tata ndi buna ndi vikio nderi nande ndete yonto mina genda mbwati sikubori kura inje inkogenda asenko nyora abantu barabangi nabaeresa manganaya yagera baro abantu ekero abana eresa buna igoro na onchokanete mwana mito nona inge meeting man na matiange kanisa yali ko igoro ali Kenya ngarua unkaenda matanga nyatuoni maate gali abagirango wakagoka sana ngarua ungachanganyora simbo bwato mugutano Kenya obya kangari baganga address y'abantu nchondo bwensi obwate libaga ingaisa berikura abantu abange kero bakorona obwetoma gosoko bana abantu abakorta kurugirizi korujizisiko ebego batana fiki ni gakwirigiria rebi kamaya gose edita ndiriski bagudumena muntu ni erna maya kwirigiria erni gate tuwe benefit ngakira te mwanju murina ebinde byokoreta ni gokubireta bikonya no mwana minto ngwaro chakero to sign exchange program injeri tukuria ndio neli mwana na acha kusoma Kisii University na ago tabiri boss baachire ngumbu igonje ngwe benefit ekero na wageti so hard nkaleta president 2017 through mama ngina my friend yingenda to kwa kurubona iga akaleta 500 million echininje na aliete none siringiti nyeri tukurworo usina abana bagusi bago benefit ekero na leta vari edition machines nkaira rio siri nkaira kiamu kama nkaira agari nyamache echinde gari Kenya ekerongo kore bintebi oyininje ngwe benefit ekero na leta chimiri kura through my PS my friend nkaleta agari kiamu kama nkaleta nyamache nkaira chinde mpaka nyamira oyininje ngwe benefit omanye taba gusiti gamba tebi tutige kuna kungainana that is the fact chikura is 1 month and chiko chiere omanye temugendere korera ege kogera aya na rumo kwereswa mwana ko nagoteba yanye abantu bana kokoro buntu naki naguchikwe ben inje tata no muntu amoke inchinya sai nankonyete abana bana kweresire bakori chiskuru ande mbiyande imenyete boronge igota ninje guchikwe benefit I'm trying to assist chik ekanasa in the university why I signed with the University of Nairobi is the biggest university in Kenya with the biggest university in Greece lakini kama whatever because I'm the alumni of the University of Nairobi from there ngachaga government because economy 17 governors Greece we were with the governor Hillary governor Sang governor Ungwae governor Nyamira governor King governor Nairobi governor Yokuru Siasa 2017 and they understand very well even Kisii Kambori Vicky who are you we can't understand watoretire ngoletore speaker of the National Assembly ngoletore minister who are you nkamatebina I'm the future president of the Republic of Kenya and they go and Google me yes bono emyaka 5 odasweta obisi ande kwaratira basonge ibintu goje akikwa gwakiri ine account totebe no nexagativu otigo mugumende buzobisi gumende irikwenda kibuna ebintu ikokora birasi account ya Kisii biarrekani inchengo wakine account very well I have no problem but kiro muntu nawate mibaka yaye buna bone kere factory ya matoke ya rekoronchigwa mbantebeti ingacha bya sana ande abantu bamburi swali nande mbamburi kana inge TV and then I think Nairobi gali na ibina bakora bune bintu byongwa kana kutungaina abantu baminto kiro muntu nabate chi negativity chae ne chi strength chae chi positivity chae strengths and weaknesses muna bagoteba omugabano ngwae nabara to kubwate chi weakness chae lakini abate na strength yae abantu bakumbunike ora kwa nkwiro ngwae ngumbu nibatebi nyotaranza kukwani bintu binebyo ekana nkwire chigabana wikana nkwire egabana yane egabana is an office is not an individual gono kwenda alinka ekana nare ko bati muira na kinkoreka na ngumbu ekere factory yetu ari ko nyekora factory yeiga banyekorete supported by European Union na supported na Kisii County in Choroche in the value chain it has to be complete njega siana na from the production and the market so umaite to kwanza kuna kuligireri obonto botabwatia magoro obosini igo nonyo ngoye wata ya ina yae nchetinda ateba igo tari ngo birigireri na kingo igaresa nchetimbu ati problem na county I've been working very well na barabu ama toke na separate county iga ngima abantu mbamanyete ebinto biringo kora chisoya bini na separate Kisii County you know very well egere gokonya abantu baito korkona nyori mbake market igona na matoka yege kerabanda ngiriti omungwano uri European Union nabana mweresete inkamotebyo mungwano minto gaki enchene erabumbwate market na nyori na kubwa muno nkaburi minister ya rengo ya Eugene
is my friend na tato minto na roba kineti ingate bi Eugene mose no manyete as a minister ya devolution egento nta itonko nyere oborie pia SCS Magoa ne SCS Munya why SCS Magoa anze koleta matoka ari egwe school Brighton amatoka matobu umetengo konyare na ari guchi boarding no na atatu igotwa create the local market na matoka ande factory ya amatoke twarosi riobosie se factory riobosie korosi ngabate tukwa ne SCS Munya torosi ya police na ngenda takorosi tokorosi yende ya Kasava ya Mombasa torosi bosi boli obe mixed na wheat egero ama emigati etokuri na into ya to benefit and I'm happy go koira ne liga na kwana mwana na gota machako siale na amapiti member nto alenge na Magoa na motebi na alikire concept eyungu etere as reforms na ande nto kwa ntena Munya na ere yega we are working with the Kangi a director ya crops na ero nkoro stole ngwe bintu na korire itiriri paint me inko igwobororo abagusiasi mwabeta biro office kali bono kyanko bierese tiango yerese bono bugango arie mesa esku na somete na esku wa somete oende back okole something there arie mesa tatangirete 1 million kagache dom kagachira bana dom abanyaruka ero nte tochi togende to document nyuma chikura tsaraba I am ready. I will facilitate it. Toke ande kerongorori. Inkaira 700,000. Mosenga gachete virasi. To ande getumu. Inkaira 700,000. Nkagache virasi. Toke ande kiamu kamagari. Nyagesende. Ngirete 20 computers. MS secondary yesenso so amete ya marabainse. Inkaira 20 computers. Chiro. Ogwa kachibiche o document yoro okyomugusi. Inkaenda gari geteri. Nyali bari. Inkaira 20 computers. Inkaenda li tembu. Inkaira 20 computers. Ngacha Kisii University no maite byamano. Inkaleta 10 million euro. Kisii county 10 million. Che West na ligete a proposal to European Union 1.6 billion in kaleta and one koleta ande chinde na chichi na nsekolika bone chawa inali and West management for implementation amangana agriculture na West management incharanere yente tekokonya kwa tebira kwa ratire binto soya beans ya matoke maka validation machines echina gote bichire mbegete kya mukama mbegete rio siri mbegete gaiga bonchari mbegete nyamache ebinte byo spimo se birororo and ese kinyo tudina ngokora ngatabiguru mwana uri ankorere documentary ouru enda aligereri timaitie gento kia beta bagusina barabuna babate chinda mwamu umwana ya nkamwae besa gakore documentary eyu tanyenga lakini ngakiendo ngena reye mocha gokore documentary kero montanyarare yes igobono tiga bantu mayena kwa korera magenderero nkorete gwetania Chikaunti kwa yanji je uchimunka kwa kwana kwa atari gusiagima na atari gusiagima na Kenya ngima na gota bingo kora big 4 umuntu modijo word namanya figure ndenu ekero bono turuchi na arachire bono na chikanisa matanga ekero na kote campaign ya 2017 musita tanga changira chikanisa kaki Yesu mwana Nyasaye kaki na rekwenda katoliki eno kibaguruka Paris na rutate eribostini naenda SDA sengenjero chinyingi jero ma SDA na rubu 10 naenda chimaranata na ruchiri sana sana chiri chinyingi inkarachi kule china irire kaki komentana na mato amagendera onkorete ingaki Nyasaye na kirinde nkokoeresa lakini wetomire mono asomwako yoroje mna omwako ne tomire ngendererete nandi ngendete gwita nandi tinkorosa yakora ngusindio kuboko kurwa kuboko koegwa na Nyasaye na amanyite bono kwara kwana irigoro anene gwa kwande bintu biribya okorete tubwata affirmative action nkiuji bangirete na fikyo ndiri ochoruka nangochi mo women rep na kiauchi okora ingochi bangirete igo mwana minto you know kera abantu baruete different places diversity ya gusine nene so onkoenda incheni kore social work kwaiwa na environmental management na mangana agriculture bona arona akolide naenda to a certain ward I'll go ward based inchere yo naende ward yeye abantu baminto problem kimobwate because abantu bate problem tawauti pake problem ya mache na ateti mama ngina inkarete bisima bitatu nande na basabete 10 still ndo konte ebisime bimbiro ninje nkwende nkoroki de ekemokere gaiga boke tutumate gaiga buna nabi etukunaro mbiro operation no mwana minto operation omuntu monywana inako eresa naki toche togende nae Brighton nyuma chikura chitaraba togende to document ibinte byonse pina kwanire toche to bibekega nandi ondangeriga totarata boki tinganji tikukwana bintu bitayo affirmative action inye bangerete abangi na baitonchi ko bakonya ibi nagote biri amangane
enoche bintu byabo byonse amatoke ekawa echai turukira nyori echiro ngumbu buna na nyori echiro ngumbu already barabungu enda kubeka collection points kwarorire every ward ndika abana 10 every ward according to the rain bintu kibaga bagokora ekerona abarikire ebintu toro chiro already na bekire ndi ate cold room tokore cold room asa bikobeku no na matoka agukendwa tokore chira opening chamber ari sengo chikoto bina toire chi school kwarorire affirmative action ne chinde enkurigi from donors toro jinja mu connected because ko igure kore tani chiri ku European Union bono nkore ata chiri plus h because ichoka ntiko isana ichine chinke ndete arafu amache ndete nkonya abantu mbadrire amache ndaba drill from development partners because gasi affirmative action tiri ko drill match ekina kiro kitorate nibo lakini donors abana bakonga chibesa ndriri mago chane community to ikaranse na barabu abana bamito na barete ira match na badriri karusiringi sana tobwaterane tobeko chimino bobeke ali na ambali batabwatira nestima to bali batabwatira nestima umetende connected ngana the minister for energy even solar energy wind energy no problem no mubunge lakini akara matanga beta asandona gari omwana minte stima ya rengo ina committee yani asabanta abangi barabanene nestima teyo abono igoto chitokanye na tigo mubunge acha torentere it cannot work like that because njenkorta mangana energy wind energy abasonga abache tinkwaro chi mangana energy bakoleta na engineering tole to babeke no nichisora turabekera tubeke bintu bibi kunyarikana ngina aranyoro burabu akokorera gati toteba ni bumaene ndigina energy saving gcos none kero metemba tebi meteri batakiri gusimeka etari barusie meringa muroche basimeke chibambu ebintu na bibi no metena bingokora buna bona iga nimbangete gusimeke mete as the water catchment areas of Kisii. I'm working with the national government thanks to our Alani County Commissioner amangana forest kulgat na kwanete na everege ko ngabale mete tochi twende to simeke egere to na abantu basimeke emetenere yachire fertilizer na ande biodegradable ekonande corrosive no bata marroyo gosme aye kreyento turanda sumutu como que turena to kuira na mako boliga uraba to irekero ige otinda gusabana turi kuira no problem you have to have both ways koira last time na begete 100% koira abana ba minton kamochigo kwa igoira undi nyende prepared sawa bono boka ngomboyo nafiki onderi yo kurikero kyo bogumene pase county ya Kisii ngori na torto entra sentu de ya kabire toska enda kutomari boliao kuja studio. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto
gyo kuiga kistima na electronics cho gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cho kubelia mache DVD players chi machine cho kugingira ebirobu biestima bichi aina au power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mano majumuri kerana tu buat ini tu kuat kerana mano taras ko ruasi TV ya kerana tu na fiki undeli tu kuan siasa na mangendro fiki undeli ni aguri kerana kau bukan mende basi kaunti ya Kisii kerana tu kau tiap nama biribi akorde ane biribi yang tu juga korek kerana bara muancir ko muari baga tu ko women kata tasi kaunti women de kaunti ya Kisii kata tu yeruna mutangan na lengko asimia ketanu yo kabir nara orang tu ko mausine ne usem fiki ujkuira li bagerio bara batu mire chuchumbe chabo kuna meli nyabaro from Bonchari Motebe ateme no yale oyote na kabisa kwetu me kabisa. Good morning this TV. I'm aspiring MCA even ward Fred Atika in Nyaribari Chaje constituency. Ambia in coming women lab. I will support her. Mupe hiyo contact yangu. Nimrete ground ala kwanda bantu benseme ya even ward Atika. Nara nera wadena hi Ndizi TV ni mongare kutoka Kegogi Mara niga kifiki na isaine aye fiki ne simba around ye ntogo togie aye no moremu na aye urato konye Kisii county na urato konye Kisii county ya kuruguna mogere kurujinse mochiri chake gogi sinti nyaboge awatena fiki na isaine ayu akorire ntuja roche ni litukuboli bali bataranya bajarore nande bamwakire chikura lidi nyaboge awatena mbiyemo no Ndizi TV asokoleta echarani gendete ko charani amagendrasi county ya Kisii ntunya roje anene kroto komorora kali na basungu humbali banda tutuma SMS yabo gocha assist yenda uchituma withera sinamba yira siskini yagora winde to nsome nyira na kubuate sasa mtandao Facebook tonyora Ndizi TV News, YouTube na boto nyora Ndizi TV News yoko nyachingaki na boto tweet @Ndizi TV News fiki tutarenda somo tubona kubona ora boto ile kirogo ojugotika ko kora magendera ya ngakina noch kubuate na wasiko kore merimo no lura ile kirogo kubumene kabisa kasana. I have no problem twensi napa kusi noyo na bonko bwatrana nakyuta bwatrana noyo bono yo na inko monyora ba minto ga ki nande ntebo bomaene nande nako tene county yango ko ande nero na temete ko muikira rende na muikira lakini rende sinje timba time na chirocho umwana muntu amihia kuri chire ina ariya matuka mange no gotoka ndiango tebi naro tingo chikono muri sana because I have so many things to do uyo uraire kosengire I will support anybody because no mugusito go support no mo Kenya because my vision is like this. I'm going for women rep or governor or deputy president or president. Igoti ngoti vision ya nekwe muno yo ya na kige ko geroko rango na akodire no mbigi 4 na akorete masurura monena urengo PS sunkuli gante na viki we are so happy ama toke kwa leterete ti family 250 ti benefit to gadrije bisima bita togari tokaire chi mil kura inye abantu bali bagukwana manyaba mansaiga my neighbors inkagenda nandi na irete binto na big for agenda SDA tario mungina mamangina tigango tenka ire binto bya 100 million. Let me tell you
ororo inkagenda boikoyo ali sobo mama ngina oyu my friend inkaire bintu byo umusana bintu bya about 50 million no mongino eyu Kenya nago eresa ende ngo batabi bintu nakorire abantu bamanye my capability apart from Kisii I'm doing the whole country irakino kwera ngonde byo review turayirana bwate ono kunyete bisima sigedi umuntu yo kunyete gesima nando konyora maji inkiata grafiki ondeli ekura bono na kina tete bantu bonse bamanyete umete kwa understand ebi injam faster korente bintu ninde bya sana bwango korenta no na basongo no chimna nyandete ku barenta ekero korenta inko expert na kina inu bali muri ground mwankonya kubikora uchagu bono na ale korenta that's why I want to document this time ekero to documentary omuancho motegereria asari gereti egerabi rore buyonspi that's what I want awareness creation and capacity building to abantu baito bonse bamanye and that's why I want to use more media to make sure abantu banyora manganayo lakini bonege simeke kunyira tutenga ibono watake kunyira bogetu tumata nsaiga tumata account uranyora te abantu bali bamaide ne simeke ne account bono nakino ene rabu abantu bamete ne rabiane ne account na bonko abantu bagoteba igo ekagero karanko aroche kero na alengi koenda na rositi kwende obwamata gochichaina ngati kwa narina skakai ekero na ataite kuchikwenda buna achiko present ibintu na akore documentary inkamanya kurangeri umwana oyo no mumaite smart farm Dennis agacha rina skakai yo mutomete agacha ka document bonspi na igwete na no na bararimba aligete kogechi kuna nkoleta bari kuna Nairobi it was not like that na ande kana aletete wheel bet agacha kuingore rabu eriane 2017 na kumeti no na bararimba achete ko okaba ngasi ba manye ntwarenge na barabukuru mu chaka na tata kurunya ko gocha iga lakini tinko manyanki kiabete oyo magacha container ya mete na akora guseba kane tuinjeragete ngateba ko mumbuyo na kingo batabyo makora atiganda kotabye tingo korwaniere anene korokora na bantu bakoreta mando kurusumbari bakora tabuna bagosugumu gose county korona mwara de investor account yango usugumere inche terigo nsuguma sachi because tingo sugumeka you mwana mtama global lady inche gasi aneno kubatebi we are here to collaborate and we are here to complement one another alone you cannot make it na ibika to kenyara igo okuwaki na abantu mubwaterane omanyete kina kingo sabana ndo mugusibono iga ka kina iriri bageriga nindu chigento kigenderete ngo sababa abaraibaito tobegente kemo okurwana okugukurwana baba nene nkurigo chigotokonya omaete bagotena fari wawiri wakipigana nyasi umia mwanyigura bagusiase muigwete kakingo saba Yesu mwana Nyasaye ntobwabata ba father ntobwata mu bishop ntobwata ba pastor motare wanja because no mutinya yo mototigarete kekorana igwete no yo minto simba kwanete na igwete no minto ngwa ya gukwana inare ko basaba aso moyo bugwancha muchamo for the sake of baba na mata my friend yo na bekire tuko waki komo nkabeka bangina bakamendo sikusi nko wake limata na ndine tuwa iruli bagali abangina muanche mutigichi segi ka kinko basorora tora wakiamo tora beka babe kirogo toko beka babe kirogo umaite as from the national cake na tora egu kende lakini toko inteno yo baba na mama inde baba na mata na kikwa igu borongo mano minto na ando no manyete se ntondo monto bo uru mo iga Kenyatta iga antebi support yo monto kuruku Daira Amoro Odinga including Martha Karua. I love that lady because she's an iron lady okori bintu twarorire and that's why I'm supporting her and that's why I'm the caucus of Martha to chagete na Martha atarabe deputy president to organize dinner na Nairobi paka okarasa aberere and I'll continue supporting her tali na ago mfandi akoraki ingo tumia chiba chane ko make sure na ki Martha konyore kirokeri next thing ko bari president then next thing chinde ko be president mbia sana yes. No endete kwetu makabisa iko kabisa segite yo kati ya county government inje timba tsegenda anti ngotwara bono national government I work very well with the national government, county government and the global uranyora one binde byo korete bari geteno ne bi county kero na agriculture ngakira ko gento ngiyo ndakore no gotebyo mwana abantu bamanye tingo ngakigejo bato jote ya bandike bono emutinyo yotigarete no kweresa abantu nandi bono nonye babikore babibibegete bana nibyabo nje kweresa abantu ebintu byana nkorete 1 2 3 nana kinte to document to kebeke kerorekane bono buko barachi kuna kweresa na kinki babibegete ujya kogera ekero diswali iri kwamboria abantu batakiri kure maswali ina abantu bayisisi
inje bonti ro kora na yes eba lakini je na bongo borti ndiye ai bona media on the behalf ya bantu bamanye ai nabo kuboria nje na kwira ni fikinga yago jokora chi campaign chae ane anabonyore girisio kale ya yango kora chi campaign jane gusiga bono gusia na akorire mwana mtu na bona achire Kenya thanks to Alan yakandangir madaraka day kari arenga agaturangir 20 politicians nkaenda nkairesa abantu barenga abange bako nkaenda last time karmati yanya chite Kenya agaturangiria tukaenda buna ko support professionals because 20 nechi kura tukugira ira including ya abantu by serikali kwa nyugule na achire bugirango mate na ntu arenge ira achana mata because nje na achite ko receive mata ya korenje na onde ko kasia mata na ne chama yane ko kutiendi ya Jimmy Kibaki na ne mwaro cheka Kibaki atokorerete and she is really supporting me na nyasa wanja bono iga aruarete okobwena na acha ko kore campaign kabisa tukumusabira ko bana kwa bango fiki whatever ni gora so magwa simiro moja kabisa lakini mugume ndebe kera ko chorwa abantu bari ba Kenya kwanza na barabo ba Kenya kwanza uko begese muno kiyo kora muno ya kero to ire chikura amangana ayo erire nje no women rep Kisii county bari barengi bataba ngakirete batanga nganje to mugako ko George Saitoti my friend ongete onkorire binte binge na robi ari asemete George Saitoti ari ko teba iga nyagosira nyasa rest in peace omugako uri ari ko totebiga kitengera twarenge no mete kitengera akotena bari batagwakirete nabo gwanja bokon egere baere ba understand obuja bwawo ega na next time bako chore I work with everybody fiki ganda soma SMS ngai ko jajira studio manjumuri ganda ko SMS chao karodo na fiki ondeni chararani ngiko ngiko kibogumene base county ya Kisii oherere mbiribi atebire akodire ane mbiri ojokora ndujito ende nan tokora eterna ubikorire gustara kora kiana barache mate bokorire tarakora kodende ndere buya kirekugo nara godena hai aisopera kwa mboka kutoka Kisii chogo St Mark ninampongeza sana ingawaje sijamuona vile amefanya lakini vile amechiereza anatosha oyo akoguna isabera kwamboka kurujinsa majidi chacho go fiki nimeona uko sawa kuja bonchali oyaote anaenda bonchali oyakireko go ase ensemo nitaenda boy go nara kuguna good morning ni job goli fiki is a nomubui and above of ready ekene akoteba alikuja shule yangu Kisii Polytechnic ya nkabado nete machine agwainali kera sana uyingoro jinsa majiri job goli ko jinsa majiri cha Kisii Polytechnic naona ngina basongo rande kwa rozi ni Karosi Santana kutoka Kegogi fiki anawe huyo ni Simba mwambie atutembele hapa Kegogi ayebono ngachi na ambicho I will go there yes nara odana fiki no torinere mbaka ngoli okorire amagendero nonye abantu bande bagweso kibe akire bakira eko kebintu biri akorire kabono abasyo na gukwana eke kabisa asante sana jumuri kanora gutuma ibuliao na kumpongeza fiki ekana kuligiro kibo gumende base county ya Kisii ase serikali yao gose ase kerkwero gumende totena koirire abasaya barabu ngakiba begirite na kimba bang abasaya mbange tiga nonye ntaraira bono iga am planning umano minto youth na ko tebe kana kuchokirite employment umete youth ba chokore gasi yago ase chima chi factory chane chonsi bono igambara nimbate lab nkoleta nde winery ande nimbate factory eringo chikobeka ari sinya na batebi ya West twakore keregento gokora aba bono ngo ntete nche karona irire ngenda abantu bonsi ba ntwa eteterinde netureti agusinga kianya chae egento na bwate in mind netureti iri agusi na tete kumanya tutwara abana bonsi pi basomete barisiko batagwati gasi abana abarimu abana abanyagitari abanki tutware database akatware database tumanye gutwara abagusi bonsi basomete bare professionals Nairobi na isiko ya Nairobi because kana enda girisi na nyora abantu baro abana bakore gasyo 1000 people lakini abange naba ikoyo na baruja tindo jira kimusino no yomo so buna ntengo chikoigora go chigirisi go toro chaka osoma even Kenya ase Kenya house to bate go chikosoma Swahili ase to go chikobeka mangana Kenya Airways ase mangana tourism aigana ncheni mekishwa November 5 na abairire kuchio so ebinte bingo kora ningo wakinde n'abantu ba Britain ngo Dalton Grant no maite oyo bo mupira ngo wakinde n'abantu ba US
Kennedy Basham my advisor ku US inte te korana na scholarships na kinko baira kana kwante no mo vice chancellor yoiga ore chairman ye University Hospital Greece ante etina aba barabune University Engineering but University chinde nchiro cha business management international relations buno mwana na rojo eri o sirete garia ari Kenya umugirango nka mo promise ya international relations andi corona temete eri mo abasongo bache tena temete kumwakirisi mina manyora akini nche morigi ndole na ge kona mo promise tena kumwirande Greece erego ikamwire jo maitengo kwane bintu taribo ina kinaote abande job creation nkwa igwo mano mito asebi inte bingo kora job creation am network abande yes whatever no what green farm Vic Green Farm nimbwate Virobo ngokora na Singapore ya mangana refinery nimbwate Vic International Center for Research and Sustainable Development NGO yane abuna abasaindi get bono gaki nako bono roche ninkole gashi inche indigeta abasaina bakore gashi abakurika chi proposal nimbwata abakurika chi proposal nimbwata abakurika marube nkwa roche na gutomerete dirube officially nimbwata abako colleagues practical nimbwate bono balibe ni casuals ekero bono buna green house yana no chorore bono gabuna bono bintu bya ruro na ndeke tukubike binge mbaro bako beka marba bara bako be metura according no somete bono ko colleague asi MH factory cyane according no somete ekero ni gotigara sense media affirmative action ikare inare kirenga mono ekero batwatu enengeri affirmative action bimbiro konyora bibo apply yayo begete byombi bikonyora imbegete byombi biro nyore chibesa mbibasa gwakani interest inare gasi affirmative action ekero na ranki wa kolire toche twa boost na handi na manya kora training to them ko bairesa na kibuna bono ni sora dryer ni chembaletere bali be chinyini bali basime bwata kalima kakake chinyini chinongechi twairagirisi naba support ninki motabwati ni sora dryer naba gorira naba kore training bakora because of quality amangana standards no manyete ko chingumbu na make sure bono igana kwanete na basonga abaiga nguchitore exchange program nguchitore go train ballistas na bago kora chi hoteli barosi coffee abasongo buna tourism mtu akwanete ndete konyereta Kenya Greece ego experience 35 million tourists ndete toleta Kenya 1% 3.5 million imanya korosi circuit gocha gusiga bagocha aba chigari chiri bagotumia aso hoteli bakorara asibakoragira abuna aba youth bawo kolega iningo korande ni nyere chikura ni ntaira ebinimba ngete morning ni pena from Marani tembe huko Kitutu lakini awatana tara alia Kitutu asante sana yo Brennan korujinse mochiri chia Kitutu tate Marani Kitutu jaje no na alengerinde na alengororo na omwishima Kirisi na bantoma abachikanisa nchi alengamo kabakwana nane Marandi na kolete chi medical camp nyoro last time na kolete 38 medical camps kusingima ka kitaro na bantu bachandegete obugi mobo kongu kuna kuchimarani guraria ngakumi sana nambaka motondo bugirango mate yote nere batalere ninche batalere I really try it's 1 month but I am going to try demo yake maturity direct kutoka Keumbu salimia mrembo msho tuko nyuma yake na mbe namba yangu anicall tupande nitakukol nice day God bless you thank you korujinse tate tate sakuru kagino tebrina namba kora ganna boko yewa erofiki Joseph Kewanda from Mesongo. What are you planning to do for Umunyalibali? Umunyalibali nimbangete yes. Aspiring women lab of Kisii County Tembea Utamba na Masongo. Yeah. Masongo ntu akorete na Kennedy oli obwate ni Joeli galia abas na Basongo bali ankabata ebi bakagora seedlings bakaya abantu. But still I'll only number I'll go there. Yes. Nahara wadebana ongera tutatikumana of vision mwambie akamu nyamaji bo basikozijons na namba tuongere ne mirukura ningirete machi masuri lakini ani njentara go chino fiki akosawa state Nyalibali Nyalibali Masabo infiki atana mbuyore state Nyalibali Masaba nara wademana kindly tell her to come to RMO 1. She put as choir uniforms. I wish her success. I will go there. Nandi kukorerane chinde chons. Unia Kisii government. Yes. Oh, you. Thank you, manum. Trana rongire tonga bakura uniform. Nara wadena bono batalele. Ninje batalele. Bono ya bwenere. Nara kwa chikura. Ndizi TV. Salimia mheshimiwa. Depend from Bonchali. So impressed. Namba na wete. Na wete wadena kuje tuende ground. Ninje mbagere tojo. Yes. From Rudia Onchoke, you are fit, come to Eronge. Thank you, I will come. Yes, I'll go there. I am William from Boroni Kyogoro. I know Vicky, she is wonderful, only that the focused people are rarely accepted. Thank you.
now requesting to feast boronyi tara boronyi Njengende. mugani nejinyinge fikichachira kwanda through soma na no iwete na chiara And I will. mwanyu mwana ngenda gutoma ujumbe yao na boko mutumira riboli mate ya gutarira sense meyo yo fikiyonderi charani yamagendero utebero jire mpaka sense meri agrisi ngole tara basongo batokonya si county nande na alete te chichararani Kisii prisons bono na tukabanga na ambassador Vicky tochitorete chi material na kwantene debit thanks to our deputy commissioner mongino yo prisons Florence kana achite prisons na mu invite ti agatumemete igorontu akwanete anchiranete nkwenda ndengorege bitamba gusonera abangina chi uniform bali aro bante abiri bonspi nande kero toite gochiru itokwenda na mwana minto nande toira abantu beto chi uniform chicken sa G deputy chane chi deputy chiro chona chiro chingo cha gochisonera nande chingire chikanza cha tokatika te producer yani John Gebati kabisa oikamba sone chi uniform boto sone chi uniform na mutongera abantu baito na Derima from Nyamaje mube yo number and tafute Ntakutafuta. Nara wadana give your number. Agatana gojo na bora number yao. Kabisa. Nko nyerunda no aniga for everybody. Kutoka gembo huyu ako sawa. Tuko nyuma yake na tunataka hiyo maendeleo iendelee kujajaba Kisii kabisa. Mnafiki no SMS na jigo cha kwanire na robo na king akibranded abanyaribari imba planet bya sana iga nago tebi nankaira kya mukama eminya na chirororo na chiti kya mukama na nkaenda aso yu akwa nonde kurura unkaenda kasimeke mete nkaleta atera noti otambara kuruga kyogoroga ikwende ase so yo ndarwete Steve Alika rogoroga alia ibeno nkabaira mpaka matoke baka yani bagogete kero naenda ororo muchango ekanisa konyora bangina bagonte ka matoka alia amire ka kitetu gutweruri ka kinkabatirende tindi gutira sai ka kina kubuguriri doge ujina robi ka kiya matoka amire ikina kinko igubia paka bamansa bagonte na matoka amire bone chiro na areko barigeri na nyorire that's why I'm so happy that ga kiminto nkorete byabeire na ande tigamba tebya bagusiba mintase mwabeta intemelimo because I've told you my vision abasonge kero tu aringe ngumbu ne governor remember I'm the organizer ekero tu igete ngumbu na ne governor abakumete and na ekero na batete I'm the future president ya Kenya abasongo they are happy to support me from development partners especially European Union ndoko to Horizon 2020 basa chinyinge to guchinyora as an individual o guchinyora as a group of countries and that's why twati teno muga koria ba nchemba buna bakonyora chibesa na bakonyora chibesa chinyinge cha Europe because mbamanye se wakunyire sima kwa bikira matoke uko nyori ba kwa bitare kwa rangi bigendede bakana bakanya Jones mine problem tubwate nkaleta validation machines nkabeka hali kiamo kama igento kiko 10 mbiri ko karagasi kerana iwa na kwante baka no mweshima machago because the sitting area member of parliament bante tina estima ya bwate problem ero ebwate problem nkamata ya gante ba mota biru aru 20 agante biru 20 kakitiganda akuburi mano minto kakinti na baleteire kakinande ningi chenchake ko that's micromanagement bono what I'm planning to do of course I'm going to go there and see ebuna chikombite bintu ebira bingo embe anda toka lega no mete skuru St Andrews kawa manyana wanyamira nkaira chikombite 20 skuru liko perform well paka omo bishop mwana onekera rwaro ngachikoenda gachikosabiru gega no mufada olinginya igatete ayo yomviki uri otoretere chikombite nyamira kakimuswati yo korire gazi you know imagine gaki mwana mtu ai mojaro oyindwanye soma ni Dani Maranga kutoka Kiamukama tuma tuko nyuma yake Dani Maranga kurujisa mjia kwa Kiamukama yote ano tole amanere amweri kibarasa from Isejabuge tutu mwabugongo Kisii County kona shida ya pipe clean water can she fix this cause I'll do that and even waste management and waste water I'm going to work no musongo nata ebete yes I'll do that yes from European Union kora tika no Kenya I'll do that musongo walintu wage wananete we are going to bring the technology from the university and then we use it on the ground especially waste water you nata ebire I'm going to do all those things yes iko na shida ya pipe clean water and she fix the connection that musongo no yes yeah na chete mwamaro already yes on this TV I'm Ronald Ongundi from South Mugirango Motijo welcome here you are a sharp-brained Vicky I'll go to Motijo how a few brand from South Mugirango Mugirango Vicky akosawa atembe nyari bari masaba ni Edwin Nyaosi ijuni nara odena ayenu murai omuyara kini tara misezi misezi bitaberi
bwe na mwe namba yane atomete namba ya yega se studio ochine chance namba echo Vicky with your number inkonyota batone mwanjo muriria bali mwanzo muri SMS ino jingenda ta kurigera ligega nandi jorona nkwendora sense mu yitu eri mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News boy gona bo ikasa ya YouTube ori ken Ndizi TV News na bo subscribe go ikasa sense igenda sense ali snade digira subscribe karwa subscribe na rie karto bwate fikiga na bo be notification ko bwate fikiga kwa mayana lero Vicky ora se studio genda go ikasa sense ye mitandao otonyora sense ekero risko na boko ekero riskabu na boko monyora sense ya YouTube kwanyora imna kwanire igogenda sense ya YouTube otonyora Ndizi TV News o subscribe mwanjwa omorigereria economic grade na SMS Vicky is a great marketer and she is going to find a market to our products. Yes, already I'm volunteering to help her in that field mupe namba yangu. Nara wadana Vicky Dominic Mogeni nimeona uko sawa kucha bonjali boki begei itieri yote ana boki begei itieri yote abanda sinsema jiji SMS jenda ko kugai kumanjo muri genda ukituma ikutona Vicky onderi yo kuri egero kyo gumende pase account ya Kisii akwera kabisa na ali akorere asensema ya gusi ana ali alengete kochokora Vicky kwate na farm action rizo enda ko tabana ebyombe bikorera mikabuna mbiranyora besa I don't you get ninde ebyombe byonse we can make you byonse byanyora chibesa you know bia and understand their problem na ndorore because byonse mbiri the same nkibata gete na ndo konye kubasomya kiribata gite kokora egere banyare kuirania lakini tingo chikuba chache na interest because itibese chichibekiri chikore gasi iyo lakini kwa batabe naki mokore iga for sustainability bigendere iga and not only affirmative action I'll also continue to work baligiri chibese chinde muna nako eresa chia kurungumbu nchirete egere chigendere kubakonya igo tari gente ke mugyuka nko gichiko gwendera gukora andi kwarorire bono iga nago tebi naki ni planet ko abanta matoke chikawa bono iga na to kwa naiga ni planet ko bachi fingerlings ama bwago fingerlings ne binde echinsu ebimanu bye chinsu ntete abantu bande bali babwate bararosi amabwago ama chiponde mbale babwato already and ntete I will also work maybe through the county livestock officers ba gakoramba manyete ekerwa manyete bante imbare bali babwate na batagetebu na eresire bono iga na barabunge we list eri I want to work for them very fast because I'm working with the national government with my development partners imbaye na no anechi seedlings especially kawa Vicky Pantasapul ambassador my friend already to anyore echiro to arosire mbake company ego chi export ibintebi ready to anyore mbaka close the gap keeps to etiri ya Kenya so bono iga ntete ko banga naki group yechiga abande buna basai na ekerto cyo chaka corrections bono igo ready yechikawa yebintebiga na kitogo chaka because terinche kuchikoncho kana gusiengima ntete nyore bichana biri bisomete because agri business because marketing because business administration kromonto ache to anse antebi raini anenere na ande monkonye na kumanya kurwa kuri sivu so that we can be able to start working na koile bintebi mbiamono ime studio huyo madam anaweza kazi tunahitaji watu kama hao bono tigaje ground alikura ni from Bonyaondo mupe hiyo namba yangu fikie mandabange batero ende ground kwenda ende ground gosim matuka yadigarete merongene nabe ojino kira ni kwenda yes I am planning like this I'll go buna bono SDS babwate chikambi chikanisa chinyinge chigo chamo in that area what I'm planning we have 9 constituencies I'll start to make sure but na at least kere constituency na nyechire na rosiri work plan yani I'm very organized and structured ekorona achire I'll go through chikanisa asabantu bali na matanga what I buna bona achita matanga alia nanyora omaite tu achire to kwenda matanga tuanza kwenda kuramana it doesn't make sense oyo orarire ya nko beresa abantu baminto iga oyo orarire nyasa amubeka amaya tari campaign but also again take moto kwebaneke we need to give people information no ayesa atebete iga ege tabu kiaruka you women of Jerusalem don't cry for me, cry for yourselves and your children no nyoko kwende kanisa
igona korere na mure na bana baino igoba no na matanga to kwa pole lakini umuntu yukwachire kwa mwire pole tabwa atikende na kyoko mokonya abe sustain banyore bintu byaye omosomi agende kuragira egera nyare korema bono kwa no matai pole tabwa atikende ari nchara nanu mo muti nchara de pole ingo kumekire sense bono pole ndonge umongina na koire matoke ngaya simeka na koire chiro umuntu nakwebe tari kwenda gwaka siasa yomuntu ne siasa ya magenda. Yes. Haro amrubeni obonyo from Magena Machoga Burabu ambia mheshimiwa tuko pamoja kwa mpigo, mpe namba yangu nitakuwa ambassador wake kupea watu hiyo habari yake nzuri kama mama county. Asante sana agunka bona Magena kwanza asensi megete soya binona asimegete nkabantu bagakorega asikirege nto nkabaka yani otangwane bo wonderful. Welda Mumanyi so much touched with the sharp lady. Is the next Kisii county. Thank you very much. May God bless you. Women lab atembe hapa Marani. Yes. Na mongoja sana anaweza. I will. Ishmael ini Ismail Korjinse mecho cha Marani. Yes. Nara watebana ni Kennedy Nyarangi kutoka ngego gyo karate kolika. Fiki anaweza mwambia atembee Kitutu North. Yeye anaweza ukweli yeye Simba mimi ekura yane nerengo chigwakira gaki. Asante sana mwana. Mwana mwanjo muri karmanda mujumbe jenu ja studio. Fiki bono ngotarori nabasongo. Mbachi tase university. Kwa baroche. Ande biyamana se kubeka information yabantu abange bangakire banyeroche. That's why I usually work with media. Ndizi TV abantu bangakire abange sana. Yes, thank you very much. Yes. Sio keria abantu keria ganda. Kwale tabasongo bali. Inkibaji doko de Kisii University na ase daikeya. Abasongo balia kwa last time na chete na Vicky ambassador nkamolenta ikona leta Vicky ambassador muna nawo tengo kora mwana big 4 ikintu nari kuri gine market ekagera nkaire chigaba na ngumbu ekona ire chigaba na agriculture is a devolved function ego ika no mete na boko ndi county yo montago kani na no ebintu bito tokoleta iga ntwe bangete nkateba na for the goodwill turakara nyora kero twakora tukairana tukatwara council of governors with all the governors they accepted tugaitinse na basongo manyete ekero twaitinse tukamanya kwa umete national government policies element in parliament nkabange ambassador ya Greece umete Vicky are ambassador ya Kenya to Greece and to what ambassador ya Greece to Kenya Vicky Pantasapul nje go work with the consulate bono iga I'm working with the consulate with Vicky Greece in Kenya Vicky oli ndo mosongo Pantasapul ekero twa genda garia nkamote bina policies after twa kolera umete otagwate tibintebi to kunyara ko implement very fast ngate Vicky bono ndo tokora speaker nkaira motorism my friend romaite Justin Moturi nkamoira bakabwatana ne ambassador ya Kenya omusongo gaiga oyore gaiga tugasaini nere tugakora tukamagonyora naki these are two countries we have to sign bilateral agreements tukamakora Rachel Mamo this month na signeti bono na for us umetoko itibi into European Union na kwa ne chairman ya KTD Kenya ngima basinyiru access market Europe ibakoni guchimwina na kirigo lirense akimwana mtu na arwanire ekiyuka geisaine na bono na abarwaniriri bilateral agreements ntoche twende bono na barabwo abantu bakankombuna nekyo tarato irega ina bangete iga nkoira chigabana nyire chi PS nyire chi minister nyire chi vice chancellor imanye koira business people bono na kiki ngongo nyanda takwate bono kero to chi minister ya senate bilateral agreement nkama yakote ba the technology totagete we need to bring it through the university it becomes cheaper because European Union funds ekagera ngaenda tugakwana na ntwa riri chigabana cha chetu ntwa chete ntwa university the biggest na bomo kunyo is the biggest university in Europe na Greece na ndi wakori vice chancellor ere the chairman of all the universities in Greece ekero twa na moretete technology na gotente kubeka wine toji na akore value production lab wine lingo beka ndega ndebone lakini wine ali technology ikatonya through the university already banchire ngo ngambali chi machine bagacha amangana waste management amangana engineering amangana tourism amangana foods ekora wine karo so ina amangana foods and beverages ayonsi na robachete bono toigwananire buna tuku university to say netira kito chikoros West courses Nairobi University is my university and is the biggest university toigwananire tena amangana engineering which wale kora and Kisii University amangana engineering amangana tourism amangana winery because technology no kuchweta na Kisii Polytechnic ngwaro chena cheto Kisii Polytechnic oyo very hands on saying very hands on we are here to compliment not to kurwana ngo yona banta na abana bari cya bakurwana nobody no bochi abana balia itokuba some skills yechiga mbare bawo chikokororo cha se wine
ye tari aba basomerete chi skills ye chiga abana aba bari bawe chokora no na mangana go sabara matoka and what have you the technology else be Kisii Polytechnic Kisii University tokole the courses nguti toro gukora online courses joint exchange program abana bache baruga iga baenda Greece bari baru Greece bachaga joint courses togo chikora tyo amo twajidiriva amo bono ebina bye bintoro kandi baenda European straight away twakore igoron twari na professor kama toigwananire nangete committee ina matebeti na kiko ikamawe faster egento ngangete na ki nande mugana ina goika tokore faster litanga ntora dika appreciation letter to abasongo they recognize that eki na batebeti bairero barike this week to mirane to anse ko kore ebinto bigo korungora ngora opportunity comes once it doesn't come twice sawa yes biria obongo so tupogirango Nyamarambe Ndidi she's a wonderful connector ina ambaye ye kura atachukua mapema Fiki ayene Simba aye Kisii no isaine kam tusunekani Ruth Okongo kurujinse mecho agote abuna nere batakere obatadire Fiki ni mama county kweli anaweza mwambia tembe Botoro Ruth Munyangi kura sauti mugirango tabaka na gokiwe na mangana twa kwariganirie ototarire tabaka ni Fiki ahai Fiki na rega ya charara kekene yerende autana Fiki lakini kwenye iraninde kora metende viro sina makama nyabantu bya charara lakini Fiki ni Fiki my name is Virginia Wangali married in Kisii County naendelea kusikia madam you have so many ideas tuko nyuma yako madam Fiki Ruth Munyangi kora sauti mugirango na roli ntwanya soma nechi nyinga jajirega Fiki I'll do as a studio Fiki I know we're connected yes globally connected yes Kisi serikali nene kwa theno Justin Muturi India serikali nene tiangote ina raia bantu bakomboria ayoro chini mbwate chi factory chiane I used to work in Nema litanga no tara inyora idina gote ina kana wage tinema 2013 na design it Nema nkarosie company ko ESR East African Compliance Recycling Company US is my passion you know that one is my vision my passion I'm the one who is in charge the whole of Africa na dina aligete project proposal na ba Italiano Doniro Bonato Andrea Stepalona togarike proposal in Internet Africa Doniro tenete Europe tukarika echi country kianda Kenya Zambia South Africa Cote d'Ivoire Ngumbu Belgium Italy Austria na Britain ekero tu aligete echi country echi chonsi project proposal nkaleta 1.6 billion Ninka develop the US toolkit na akori Horizon 2020 bono igana ande I'm writing now because the toolkit is about correction about financing about legal framework na kinko koira nelio mwana minto bono serikali tina enda nje kunyebori meremo because ibintongo kora ne binge mbisa ine na ande bono ese ko ngameremo nsanga bicho kuikira abantu abaiga vision ya nembwate ne linte ite articulate binto tinta ite utabana ki bono nje kunya utabana ki na bono kuibuka nje kwanza ngoboka saine na ande narara saa 6 saa 7 saine ya mambia because I work with so many countries chibwate different time zones bono konyora mpaka botuko ngwaki nkulika chi proposal na tebya abantu bane bono nje 24/7 igo bono oche kwanza konte ingende aso muntu understand it anza konte ikora which I cannot do those things bono that's why I want to be a leader asedeke ya mama yes they don't have na mechana kiroje ya iteire yarate nili ndoto ya ono nekero ukurigiria basonga mechano ni roje mechando na yemo ne yekurukuna ki bureaucracy I understand it is supposed to it is there globally but I'm requesting our government na internationally this is what I was asking even Andrea Vice Chancellor and tour this is a global thing but think about what I'm requesting is to make the processes thanks to the government at least ya temire lakini bono kwacha kwanyora kusena aletera basongo buna bana alentira abana banta banene Ono kwenda kwa mautamuna lirube goikorike goikotebeki nini muntu tatatikora the opportunity era aligiritienda yaye nande ngosaba Kenya let us be patriotic citizens muna njende patriotic citizens paka bana bana bakontena mami okuwakirie a country more than us watu ebire paka mwana nega ntebi munyaruka naki mami ngosaba keronda agende buone nyora abana ntware more time with them it really I really felt bad lakini ane osuru nkayinyorera na kwanetebo gikandemia lakini nkateba iga
bono gojimotu lakini nyare konyora time rino babera bane bachire ndoro gakino kingo kiri time na bana bane ngo tebyo mu gusionde wensi asegweta eta mojo grade ni Kisii County kero wadene group ne family ana Kisii County umwana minto bitorero biko ko online. I'm the one who started e-learning in Kenya through Jomo Kenyatta mangana ya e-west tigango tebi abantu rero gosoma rero bono nto yakiro monto rigeti nsengima e-learning Kenya ngimenye chagite and is my vision, my passion na e-west bono igo go create time abana bantata go ikora twara vacation na wiki ya mwa create good way. Kura yangu kwa Fiki mimi kutoka Kesonzo Bonjari. Asante sana bana baminto Matoke na namba yako namba ya abantu batake bono itokonye tebaga iga egere banyonyore bonse naboje koje kwana egere be raisi niko ndani from na abantu nabange barega enero ya chararira kego naro gotebana magoma mukeira tebana Fiki oeresire mono aya kori ne tukumakira mbebono tiganya samu bwatsi erinde asukigo jibosio that ready is young and visionary. Our count is ni gechande gete na mangana kansi my high hope for her to be considered. She is aggressive ya ote abuna county ito porize dina mangana kansi ne ari to jande ite gotokonya ne tokonya Afiki ingani mano rulinga lya lyo mwadi gojesu mwanju muri garaje yitu cyane. Thank you very much umwancho mutegereri ngumwakira mbiya mono asaba mwantegereire tebya mangana ya abantu bonse baigwe mbiya mono ase Ndizi TV aso kondeta agaiga eniri yakavere. I want us to do the documentary. I want us to work together globally egere ni TV chetu cyagusi egere chikine abantu baito bamanye egento nkubasaba muna mwegu nkoro kuviki nyabo konderi echararani na achire asoko boko gwa komosi na nyasaye nerengo saba byonsi nero okurwa mu ngakire kura tare 9 omutinyo 8 ekero murangakire mwarorire binakorire nandi ningendere kubakorera ibinge mono imbiya mono jarani ndire parrot marita chararani teri parrot isinge njuba kurindoka arama yane ne daracha TND T for tortoise, N for nurse, D for dog. TND, the Party of New Democrat. Ne kiama ya Jimmy Kibaki, ande na nchite go to support na nteba go to support yale na ande bono aramero ne daraja. Daraja na mo kurigereriga. Viki Nyaboke Onderi. Viki Nyaboke Onderi. Bana. Ngora gani asikiruki bugabana erinde ochoja rumu mende aseda ke ngorojo abana ba minto ga gwara tingo enda that route tigango tebi umano minto monyete tiga abantu bato scorecard kiro montacha oni amanganane kero montacha tebe amanganaye umano minto omaete buna bono jane tiare komboli naki vikio minto igo na go kondwani kama te umano minto tadi go kurwani toro jibona kwamboli na maxi alenga mwete nana bana mwereste boronge ga naki njuba abo minto erese na kiro muntu barangerio mwana ominto ko chaga iga abagabana bonsi baerese abantu badicide ngo chiko chaga goteba iga na abana boranyore bakaraba aba tika kiro muntu erese ga kibuna na erese abagabana bonsi mbaisaine una baisaine abantu badicide bono ego batebina tika abantu badicide lakini obo mubwasi miura moja batore bogotwara kena asimiura moja ndeba ya dare gitware umusana na soro ngurogusi na kiko iguna atebera iga na sabo mugabano itokuru ku James Malibongwae gaki ere ekorana ichikirip naro riri chigenderete na igwete simba kana ringo mu gutano ya Kenya igoro umaite simba rati no na renge ekokora 20 pitu arangire tigu na arobi no mugaka tukatebigwa to support na kitoko support mugaka baba for the common good yomugusi tukatebigwa na ki insakiro montairesa manganaye na batu atebeti ngo so umwana ominto simba mbuyo gukwana naro chikweta abantu chireso mbuyo gendererete egento nari kubasaba because simba nakwanete gari naki ayongwa engo gotebi naki agwe bintu moko banga matango chare na mama ida ni motete ko welcome nonyemo na tutakanyagana ka kingo sabaiga ka kibuna mata tatagiti bintu bya chisegi my friend mata tatagiti bitari koigwa ka kikero to bati chisegi cheito nani jata turachibeka to chioro tu chisiko inko basabaiga ntubangina ntubati problem no bangira mo support mata karwa azimio kimota gete chikura chikore kana keraba kermaro na chiri chibire chiko bono na kike no mata karwa buna gocha ntunande na twatebete aramanya seginero se tagocha naje tagocha tigango erese na kiki natebete the more they fight it's going to be a protest vote. It is not good abantu bagotigechwa batebe naki
yari otwa kiroyo na kitu atabete no mpapa ogo chagusi tari uti kwatabana ki nsimba gakora to gwate chigaba na isa inye oyo nsimba rati ono yongo ono ngeri oyo Kisii obure abagaka babonsi pi bakorira yabo umugaka ongeri okorire umugaka Kisii okorire oyongo okorire simba okorire kuna Nairobi na ndo chire abantu bamwanchire na machogunaro koru Kenya kwanza abantu baminto oyo kwira no mugusi at the bottom line into to gusabana ki oyo guchikoira asabwa bagusiboronge lakini kiro mugabana na kire women rep no na bachumbe acha batoi manifesto yabona na irure gaiga egekora banta intemanyeka to kumira na umuga ko yonde gantebi umurisia deputy governor osimbana hakiviki ayo anje tabantu bonsi Robert Munda inkamuburia into itwancha ine intuna nchi women rep ndo bati deka ngo ta chise juna na ndo chikuruana to ata into bati chide yo igoreka na arenge boss garia manya osimbarati atene tagateba iga deka na kwane na akorire into na torega ngochi kumuri gwakira rairo amoro ngochi muri gwakira oyo ndo koroku simba kyobugabana mungakire na donya kindororo tinge chiri ingateba abantu ngo decide bale ine kambi yaye nkwamba olibo Kisii nabate kambi yaye kubwa ebate Paris oyo onde machogu nabate kambi yaye ebate mungino ndi kurumata inje kambi yanine yo goteba na Yesu mwana Nyasaye turibinte na akorire na abantu bonzi ba cross the board babirorire bunangwa Raila Amolo Odinga buna mama ngina na Uhuru Kenyatta bande na Jimmy Kibaki na Martha Karua nonda wo mbe monofiki nane ngo na chikambi chonzi njaze yakora ntu eresu naki abantu bazimyo tubwaterane anaki kingenda takora jada de kana bwate ronchi yane nkabaine baiti bonspi umugaka Kisii oburaga chango mwakira mbya mono na achitero manyene ngo mwakira mbya mono achite kambiane goro na renge ya simba intitindi ko chigotabana ne byose inje no mondo ngorigeri Raila Amolo Odinga na vikinya bokondeli jinza cha mono asante sana chiachire endagite inamba bantu mbasaba nwaje kuru namba yao kenda nabonko nyerwa inamba yane ere 0711 33 11 97 07 11 33 11 97 saa zingine goko ngakiro chibuna chigwa kuchi nyinge okulike text message I'll call everybody will call me mbia mono fikia soko nyali bagari ko jatse studio ko ya mange tento ko ro yotumere SMS yote na pongezi madam Fiki yotumere ditata yote namba yara kino na pongezi madam Fiki nayo mwanju muri yangu akiri mbia mona senga chukwera li bagari ya bene kubati muro wiro siasa na magendo twari kena Fiki ondeli nyaboke Fiki nyaboke ondeli oyo ukuri gero kibo umende pasi county ya Kisii bwera sire bono li bagani yao na ochukwe kochora literi kiana mutiyota na tuna uchikora ngo chora uraji ko karatera magendo miaka 5 usura chikukura miaka 5 iboli baganiria kumwanju murire ndukuru Ndizi TV to akirembia mone krokwera libagalia uri abane nyuna na bakana kutubwati meroveri eta sensa media Facebook Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News na go subscribe kro ikira subscribe weke kengere kro kere kwa bikira meroveri acha Ndizi TV iyo wadaino meroveri gete ochake niko twanenge na vice President chana ziji deputy mbarengo Sara Nyarangi Ontita na Frida Kerubo oyitwa na kimurobere wojera senjira ya bene oyore nga sensa miri ndi studio kwena kuna malingine chibi chago chira senjira ya bene ni gakurugwa John Kebadi Nigeria na Botambe Brighton Makoli twara buriye yubuye nyura na chikora gachinza inye joro waswa sumurobere yonde ime ya Ndizi TV ne rubwansu womokusi bye bye. Thank you very much. Thank you Mwana Mto Brighton.